Chief Purno Chandra Jamatia sir, hwnkhe chini EM Animesh sir, EM Komol Koloi sir, EM Madam Dolly, Dolly Reang, aro khe ang sningya, jotono to sning paiya, khoma khe di. TTAADC ni tre executive members, members, aro khe Tripura Women's Federation ni joto su member kaham rao, tini o bo hall o thum phainai Tripura ni jaga juda juda ni chini hokra kaham, ma kaham, hanao kaham, phayung kaham, naoni jotono aini khaphang bai norokno khlumo. Aini khele birat surprise days for me today. Ang boja program himphano ang siya. Chini ajang Assam o 49,812 population chini tribal phano hinmaio Reang, Tripura, Rukini. Chwng kau thanghani ma jati rok. Chwng pho 2014 ni chingyo Autonomous Council, Government of Assam no sign laimi. 2016 ni chingyo khe chwng government bai kokma salaimo starting wngkha. Starting wngye corona phung, tma phung, tma phung khe wngkhlai wngye ha kakhlai maya wngkha ye taklai bosi 17 February 2021 o khe government bai chwngno pho Boro bai Bru last hiye naole thangha ba Autonomous Council pho thangha se last hiye 17 February 2021 o khe chwng pho Autonomous Council ni bagra keha wngha, ang aboroni EM ano pho riya ha. Abo dei khe ang poila politic o haphuo Maharaja ni yakung tang khlum ye se ang political tango. Tini o ang no riya ha, ang Maharaja ni asirbad uchi lan phai phim se, aini jati, aini borok no ang nai ma burdi, thaidi, brain bum tom kaham mai ni ma ang Maharaja ni tre waha asirbad lani hin tin phaio, surprise program bo khe ang kauma sa bari khakchang. Arwi takhurao, marao, chini jati, emne tu koile not more than 10, 12 lakh. Aro pho chwng jati bai jati se sning laiya. Jati bai jati se porichoi kwrwi. Ada Mizoram soha, ada Bangladesh, ada Myanmar, ada Assam, ada Manipur khe chwng wngye thangha. Obo hiyo Koloi pho, obo Tripura, obo Reang, obo tma pho, jati bai jati se chwng sning laiya pho. Ang Rajesh bai, ata Animesh, Animesh sir le sning lai tongo, personally le. Aro jati bai jati sning laimo, chwng sning laiya kho, chini bubagra se jati bai jati sning lai rinai ha, chini bo North East, All India o chini kau thangnai ma suni, chwngno jati bai jati sning lai rinai khe, chini bubagra, chini Maharaja se. Aro bai ye bini asirbad o chwng tini o mwkhang nuk lai ha, swkang phuo politic thwngnai lai tha, birat chalma lai tha. Aboni example pho kma, chwng class o class te pho chwng pore phuo. Master rok chwngno bwrwi recognize ong. Je slow tha, dusto tha, abono se swkang focus ong. Obo genuine student, brilliant le ui class se phuru khe tongnai. He abodei chini jati no twi sanmani politics je jat party o chwng thwnglai ha, lai tha. Tamo khe genuine borok, borok kaham, good student forward o phai ha, chini jati tamo se chwng hamnai hiye ang ma chwngo, Tripura phongtho, tini Mizoram phongtho, tini Assam phongtho, Bangladesh phongtho, chini jati ni bo panda o tamo se chini exam riya khe koi satro kaham hi se buno siya ya baska. Chini exam hall o se chwng jati manang, jati thangha khe se classroom thangha o se chwng achuk ya kho. Bo classroom thangha o achuk rima chini future o sok phainai, aboro chini master khe chini bubagra se. Abodei khe ang ma chwngo, hwnkhe koktma phano bangla riya, jati development te oni matre koktma thaiha khe chini je jat khe ni pho rang se nango. Tini o chwng India independent omo 75 years ka tongha. Aro chini Tripurasa ni lekha kmai, doctor, engineer, yak soi bai tuke mai kho koi. Aborok khe department o khe asa tongo, borok khe asa tongo hiya. Tmangwi chwng asa haba loi thang. Economics chini down. Poicha kwrwi khe lekha se snung maya. Hwnkhe aborok tma raisa nai na. Puila o chwng, chwngno bwrwi kaimo, sai kaimo hinwi se start. Ani kha kwrwi ang no bwrwi kaiya khe kha sithong hiya. Jang bihik no de ang yak gumung chare phini, bwsa no de yak gumung chare phini, bihik rwnai chi no de ang nai phini, bwsa rwnai chi no de nai phini, ani kamsa chi de ang nai phini. Unto khe chwng bwrwi khe bwsa no school o himwi nai, chwng school o himwi ya. Aroni ro juain sailaya khobai bwrwilaya kho yak songsa naira. Sikla, sikla, unmarried. Please, kindly. Oh, yak down khesti. Ang sani himo kok matha le, ang je thing pho sao chini jati development khe nai khe, montro tha cho se chini jati o tong. Bwrwi rok specially mma rok, mma rok ni program bai MLA jokes dei no wngnai. Aro pho chwng jati no development khe nai khe ang bwrwi lai khosni, ang sai lai khosni, beng tai biaram de o, ang tiyo poicha sa dugri o le nao. Himo mo chwng chonglasna. Beng jati nai de, sumo de chalok dogan de kai 30, 40 years pho laya. Abo borok le planning tongbo se abo. Ang bwrwi la khe, ang sai la khe, aini poicha, aini target ang 30, 15 bosor de wngnai, ang gari chaloknai, aswk khe aini poicha aswk wngnai, aini bank balance tongnai, aini bwsa jormo wngkhe ang school kaham ha rimainai, abo chinta. Ani bai chini juain rok bwrwi laya khoma, sai laya khoma, specially for the girls. Nrok no klara bai salai khe, ata nini 15 lakh de kaha hin sadi. Abo 15 lakh ka khe ang no sungye la phai di ang thangnai. Abo 15 lakh bai no chakri maya pho business start khe mai nai, boiler pho pha thang mai nai. Ari aman tai sa de ai 15 se kichi wng tong khe ang maja bai rai sa nai. Abo nini bihik ni rwnai de, plung khe phini, bwsa rok de plung khe phini, ang de khe phini, ang de cha phini, bwsa rok no de cha phini. Wng khe khokchwi bai ye chwng pho beng jati no snung sna target bai chini jati no hiyat mano tang chat ma phung tho chwng target bai khe beng jati bre khe hi chwng abde khe hin khe chini jati haba kamai na hi ang chungo. Chini Agartala phung tho, Delhi phung tho, Guwahati phung tho, hinkhe all India o phung tho. Chwngno sbo ha twi tong, businessman, poicha nang se ha twi o. Ano bai chwng business kha interest wngnai, drugs kha bai interest wng tong khe ba chwng ba bre khe haba se jati haba kamai nai ba. Ano ba Kanchanpur chini Agartala sok phai thoi khe ang nai nai ha. Chini juain rok keha pho lama burkong business khenai pho kwrwi, kwma pho kwrwi, abo jama chwng interest khenai nangnai. Ang samo time phuo samo, jati no haba karinai khe chini bwrwi rok ni bohot duty, betha duty bang se, ano bo ye 15 lakh ya khe trehel no khong khani hing ta chwng lai di khakchang ha.